PNTL sei investiga kazu pasiente ne'ebé mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares no iha munisípiu Manufahi, postu administrativu Same. Xefe Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Polísia João Belo hateten, sira sei halo investigasaun kle'an ba kazu insidente ne'ebé rezulta sidadaun ida ho naran Januário Marçal mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no sidadaun ida mate iha rin eletrisidade iha munisípiu Manufahi. Prontu, iha insidente ida rua mosu, ita akompaña iha média sosiál, preokupasaun públiku nian ba krime ou indikasaun ba krime ne'ebé maka akontese. Por ezemplu, ita foti ida ema mate iha eletrisidade rin leten iha parte Same ne'ebá, ida iha Hospital Nasionál. Asaun sira ne'ebé mak mosu halakon ema nia vida por neglijénsia. Polísia Nasionál Timor-Leste sei halo intervensaun, hodi halo investigasaun, atu hatene verdade husi kazu ne'e, para bele aprezenta ba Ministériu Públiku. João Belo haktuir kazu sira ne'ebé mak tama ona kategoria krime públiku ne'e la presiza hein keixa, tanba polísia iha devér tomak atu halo investigasaun, nune'e bele deskobre motivu husi akontesimentu. Kazu ne'ebé mak konsidera krime públiku, la presiza hein keixa. Kuandu polísia hatene, polísia halo intervensaun. Mezmu ke la iha keixa, ou ema ruma sente la ofendidu ba kazu ne'e mai, ida ne'ebé de'it mak konsidera krime públiku, polísia halo intervensaun atu bele halo investigasaun. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, daudaun ne'e PNTL prepara ona ekipa atu tun ba fatin akontesimentu sira hodi halo investigasaun. João Bosco Dias, GMN.